A Sidi Ṛebbi, acu tuɣa macakil? Ad as-tiniḍ si ǧahennama i d-iffeɣ. A Keltum! Keltum! Awi-d afenǧal n lqahwa, ata uqerru yebɣa ad iṭṭerḍeq. Rǧu cwiṭ, aql-iyi. Xfifet tpakit-agi. Mačči annect-agi i d-teǧǧiḍ. Waqila qedmen. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Kecmeɣ. Awa, mazal ur d-kecmeɣ ara. Di xir kan, acu i yuɣen anyir-ik-nni daɣen atan ikres? A Keltum, iṣurdiyen i ǧǧiɣ deg uxxam, ur ten-id-ddmen. Ṣafi, tesɛiḍ iṣurdiyen? Awa, ur sɛiɣ ara. Asmi akka heggaɣ ad tergigeɣ si tawya, ttḥawaleɣ ad awḍeɣ ɣer ṭṭbib, ur yi-tewwiḍ ara, ass-agi tesɛiḍ iṣurdiyen. Teẓriḍ a Keltum neɣ ala? Iṣurdiyen-agi ḥwaǧeɣ ad d-ɣlin seg igenni neɣ si tmurt. Ḍebber ras-k! Adiwa! Neɣ teẓriḍ? Adiwa! Ar d tikkelt s izuɣar! Ar d tiɣli rula d axxam-agi tgelda! Baba, maca kan ad d-iqqar ziɣ argaz yesɛa idrimen. A Dihya, ay. Ur twalaḍ ara ma yella win d-ikecmen ṣṣbeḥ-agi s axxam? Maca kenwi d-ikecmen akk ass-a. Sûr! Sûr. Iɣerdayen ibuhmahen-iw. Yiwen yeffeɣ, wayeḍ iruḥ ɣer likul. Ay ad tasmam di ddunit. Win iwwin ihi? D aɛessas n uxxam ihi i ten-iwwin. Teẓramt neɣ ala? Lukan ad d-iban wagi i ten-iwwin. Hey, ma yemma. Ad s-xedmeɣ akka. Ad rreɣ allen-is ar daxel, ad t-id-kkseɣ, ad t-rreɣ, ad t-id-kkseɣ. Ruḥ, baba, lwaqt yeɛni ddan. Ad d-ffɣent am yifarni ad d-icuf. Acu-t uxeṣṣar-agi? Ula d tilivizyu sxeṣren-tt. Et les pilotes. Awa, sxeṣren-tt. Asegmi akka ulac ula d amcum deg-s. Atan ma ad tt-id-xedmeɣ. Nekkini mačči d lmaci. Ur uɣalen ad nzan i tilivizyu. Tabaɛt ad tessers trisiti. Ala, d lxir kan a yemma. Ɛyiɣ. Yesseɛya-yi baba-m. Ṣebba zizen akk, mačči kenwi, ilaq-iyi ad ruḥeɣ. Amek akka? Tessaweḍ arma d tigerfeɣ takerḍa. Ur ttara ara ul-im, ẓriɣ netta akken i yexdem ɣef iṣurdiyen. Yemma-s ad tt-inker. Ay, ama ṣebba zizen meqqar, mi yesɛa idrimen ar d ad as-mliɣ, ar tura iruḥ ad aɣ-ten-id-iqḍu. Ḥaǧ ad as-awiɣ aɣellan. Wexxer akka. Awi tura deg ifenǧalen ass-agi ad nemsefham. Rnu kkes-iyi lekwaɣeḍ axir. Teẓriḍ meqqar, imi tesɛiḍ idrimen, ad tekkreḍ ad truḥeḍ ad aɣ-d-teqḍuḍ. Ur neksib akk deg uxxam. Ulac tabaṭaṭat, ulac acemma. Rnu-d, rnu. Atan ufrijider yekkat deg-s ubeḥri. Ad truḥeḍ ad aɣ-d-tawiḍ baṭaṭa, ad aɣ-d-tawiḍ ṣṣabun, ad aɣ-d-tawiḍ ssmid, ad aɣ-d-tawiḍ snat tcekkarin, yiwet ad telhiɣ, tayeḍ-nni ad tt-id-nečč daɣen. Ad aɣ-d-tawiḍ ayaziḍ, ad aɣ-d-ternuḍ cwiṭ n weksum, i terniḍ ad aɣ-d-tedduḍ afermaj-nni n Colombert. Colombert, mačči Colombert. Ur ceyyaɣ ara, d Colombert, d Colombert, d nnger. Ih, meqqar mi d iyi-d-tenniḍ. Taqerɛet n lgaz-nni ayen i yekfa, meqqar ad tegluḍ seg-s. Rnu-d, rnu-d. Welleh ar telha tagi. Idrimen, tukrem-ten. Tilivizyu, tesxeṣrem-tt. Tabutayt n lgaz, tessekfem-tt. Afrijider, tvidim-t. Ay, ma ihwa-yak. Akka kan ad nleḥḥu d iqesmuden. Ur ntett, ur d-nessewway, ur tesɛiḍ acu. Am wakken ur ikeffu kullec. Rien du tout. Ẓriɣ, takuzint-inna ad tt-sudiɣ, ad tt-bnuɣ sya, ad tt-bnuɣ sya. Bqa ɛla xir asewwi. Kečč d win akkenni ara s-iqqaren taḥbult ur tbeddu, taqejjunt ur tettyaẓ. Yeḥrem ar d ad aɣ-ten-id-teqḍuḍ ass-agi. Awi-d aḍellaɛ-nni akk. Ay, lǧen! Acu-t wagi? A wagi. Wagi d acwari a tameṭṭut, mačči d aḍeblaḍ. Ulac yiwen ddaw wagi. Ulac ddaw-a, ḥaca win nnig wa, ma tebɣiḍ ad ak-t-id-fkeɣ, tura ruḥ ad t-id-awiɣ. Ihi, ad m-t-id-ččareɣ ihi. Ččar-it-id! Ad ak-d-ifk Ṛebbi umeskun ad k-iseknen. Acḥal baṭaṭa-agi, a jeune homme? 2005, a ameddakel. Allah ibarek, d lɛali-tt, ha? Bien sûr, tgerrez. Acḥal tteffaḥ-agi, a jeune homme? A 15000 a lbaraka. Allah ibarek. Acḥal akka ara k-d-fkeɣ? Aẓ-d cwiya. Ha? A wagi d tteffaḥ ttruḍ, mi yečča umɣar ad yuɣal d aqrur. Ur d iyi-teɛniḍ a mmi. Nekk aql-i ḥemmun waman-iw, qrib ad ɛeddin iḍarren-iw. Awi kan ad k-arranji. Mačči d ayen ara terranjiḍ a gma. Uɣal-d ad k-arranji. Mel-iyi d acu ur teswiḍ a takemmict n wakal. Ur kem-ttaǧǧa teɣliḍ di lǧiha tiliḍ d lfal. Ad kem-nexdem ma tezhiḍ, seg-m yečča lɛebd lmal. Neɣ Ṛebbi d wagi yegzem. Ha, yebɣa ad aɣ-ikkes ula d aman ur ntess ara wagi. Ad nessiqef. Sixer fell-awen. Ttxil-m ur yettɛedda tfammuḥ deg-i. Sixer a Fa. Neɣ a Faḍma, acḥal ayagi ur d-teqsaḍ fell-i? Acimi ur d-tettruḥuḍ ara? Ad kem-ttṛaǧuɣ ihi. Mazal-ikem ar tilifun? Ad d-teqqimeḍ. Tečča-kem tilifun, seg ma tekkreḍ tata baṭaṭa, tečča-kem tilifun, seg ma teṭwaqim. Ǧǧa-k fuq. Oui. Ruḥ dihi. Oui. Ar umbeɛd ad m-d-ɛawdeɣ, ruḥ dihin. Acu tebɣiḍ? Umɣar-nni baba nekk. Acu ḥwaǧeḍ ɣur-s? Ad aɣ-d-yefk cwiya n ṣṣurf, aql-aneɣ ncummi ara ɣer tewwurt wergaz-agi. Ur k-id taddart iṣurdiyen ass-agi, ah? Ana nɛerqen-as iṣurdiyen, netta tani grihen fell-aneɣ. I tigi d acu-tent? Aǧ, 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 aǧ. Azekka ad ak-d-kkiɣ. Aǧ, aǧ, aǧ. Azekka ad ak-d-kkiɣ qbel. Awi-d, awi-d, awi-d kan tura. Aǧ, aǧ. Amar ahat d kemm i d-yettfliksi. Safi, safi ad tkecmeḍ iman-ik deg fliksi-agi, safi nekk i t-yukren. Ur ẓriɣ ara tura, balak. I baba-agi zik i yeffeɣ seg uxxam neɣ ala? Ddeqs ayagi segmi yeffeɣ. Amer ad t-id-mmagreɣ deg ubrid. Ur tsetḥim ara. Ziɣ ma la tgem afus fell-i. Aɣer ya tettekkiḍ yid-s, tura tettekkaḍ yid-s. Ah, yemma, yemma. Wid ay yeččen llan, wid ay ixedmen ulac. Ini-as ad d-tafeḍ amcum deg-sen, ah. Ad k-yawi nnafaɛ. Ahla, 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 ahla. Awi-d, awi-d, ur s-tezmireḍ ara. Awi-d cwiya ḥemmud-nni. Awi-d! Alma fkiɣ-ak iṣurdiyen ad tesbibbeḍ. Err-itt-id ɣef tayet-iw. Err-itt-id ɣef tayet-iw i k-d. Ah, teqseḥ. Ata, ur tt-xdimeɣ ara, ihi xas cfu-yas. Acu, acu ara txedmeḍ? Acu ara txedmeḍ? Ayen ur tezmireḍ txedmeḍ. Acu, acu ara txedmeḍ? Ad d-rgeɣ, ya! A yemma, yemma, wellah ma yewwi-t. Anwa akka daɣen? Anwa? Aṭebṭub-agi d-turweḍ akka. Kečč d aṭebṭub ara wigi d aṭebṭuben d kečč i yecban. Ya, nekk i d aṭebṭub. Ṣaḥḥa ya Ṛebbi. Qay tura. Sɛiɣ tazewwaɣt, acu ara yewwin-agi? Acu i d-tewwiḍ akka? Ur d-tewwiḍ akka. Ulac ayaziḍ, ulac aksum, ulac fromage, ulac deg ddunit, ulac acemma. D aksum i tebɣiḍ? Ax, ebbi-n syagi, ah. Acu ara sɛiɣ ihi useqqi? Err-as tajamut. Ad d-yewwi s jumbo, ass-a jumbo, azekka jumbo, jumbo i ara ɣileɣ. Ur ttewwiɣ ara dayen, ur ttgeɣ ara. Ay, ay, ay. Wid ay argaz, wellah ar taggara-agi ar xuṣṣeɣ d iẓri. Ɣur-k ma i d-ternuḍ iṣurdiyen n nnwaḍer. Daɣen, ula d id-ittader walbeɛḍ i ḥaǧa, ad tkecmeḍ deg idrimen. Tɛiceḍ waqil, acu k-yuɣen? Ad k-ttu. Ma tebɣam ad iliɣ s useṭṭa, ad iliɣ am lmalik, xḍut-iyi i yiṣurdiyen, ur yi-ttaddret ara iṣurdiyen ad ken-ihdu Rebbi. Ihi ad ak-d-rnuɣ, Imuyd At Ɛmer ussan-agi ad d-iruḥ ad d-ixḍeb Dihya. Amek, amek? Anwa? Imuyd At Ɛmer. Ussan-agi. La ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Ahat iḍarren-nni. A Dihya! Dihuc! Xaṭi wekka ma yeddes. Kahina. Aslama yelli. Ça va? Labas? Aslama ya ḍeggal, aslama. Amek i tettiliḍ? Labas? Labas, Allah, ad tsellmeḍ ɣef lbiru ubergik. Amek ihi? Nerẓa lǧal, ur d-teflu. Aql-aɣ am zik ma yehwa-yas. Wallah, ass-agi yettban am aggur neɣ ala? Wallah, d itran n ṣṣbeḥ, Allah ibarek. Ad ken-yarez. Walaɣ kan ferḥen. Ad ken-yarez. Aql-aɣ ass-agi nerza-d ɣur-wen. Ha? Ɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Aql-iyi-n a yir. A Keltum, awi-d afenǧal n lqahwa i uḍeggal. Ah, d lqahwa a ɛemmi lbacir. Ur tferreẓ ara. Ula ar debxeɣ akk umayen-agi. Ma tebɣiḍ ad k-muddeɣ nwaḍer-agi, ad k-muddeɣ, mačči d aɣbel. Oh. A Lwennas. Anɛam? Lmeqsud, lmeqsud. Acu k-id-icqan akka? Amek lmeqsud a ɛemmi Lbacir, daymen tḥemmqeḍ kečči. Nusa-d ad ken-nẓer, ma labas, ma labas pas, ma yella wacu yellan. Tura dayen, ur nettmeẓra ara. Oh, subḥan-Llah a sidi. Ad k-yarez Rebbi, aql-i labas, lḥemdullah, ur d aɣ-yuɣ wara, ɛeslama-nwen. D acu k-id-icqan a Lwennas a mmi, di leɛnayt-ik ma ur yi-d-tenniḍ? Neɣ teẓriḍ-iyi nekkini aql-i bdiɣ ad ttayzageɣ. Wi llan am keččini akka yid-neɣ, wellah ar d aswab yiwet ɣef wawal-agi. Ihi, mi tenniḍ ihi, a ɛemmi Lbacir, tettwaliḍ lḥala amek, lxedma ulac, tfehmeḍ-iyi-d? Lxedma, azɣal, les problèmes, mačči d yiwet. Arǧu, atan tekfiḍ akk sskeṛ-nni, arǧu. S leɛqel. Sskeṛ diri-t a Lwennas. Ad ak-yali d axeṣṣar, ad k-iṣubb d tawaɣit. I yernu ma yuli ur d-ittṣubbu ara yakk. Ah, justement, xas i ixuṣṣ. Acḥal akka ara tessel lqahwa d tamerẓagut? Tfehmeḍ-iyi? Ah, meqqar lɛezm ad d-nrécupéri kullec. Awi-d abilduzer, meqqar teɛmer. Acu k-id-icqan a Lwennas, ad k-ihdu Rebbi? Tura a ɛemmi Lbacir, kima ngulu yeɛni, Allahumma ṣelli ɛla Rasulullah tamezwarut, ah. Ṣella ɛlihi wa sallam. Tura nekkini ḥwaǧeɣ cwiya iṣurdiyen. Attan tinna ttraǧuɣ si ṣṣbeḥ. Segmi d-usiɣ i ẓriɣ d iṣurdiyen i d-qesdeɣ. Yernu teẓriḍ tessneḍ-iyi. Tessneḍ-iyi nekk ad yi-d-taweḍ s iṣurdiyen, jeddi-m ur t-ssineɣ ara. Amek akka a ɛemmi Lbacir, iṣurdiyen-agi akka, acu akka s-txeddmeḍ akka? Iṣerref cwiya ur terǧiḍ ad d-rrin a sidi. Aql-ak tuɣaleḍ am umesmar. Nekk d amesmar? Igumma-s icekkawen. Kečč aql-ak tif-ik tpinast. Awah, tipinast. Atan ad tettṣerrifeḍ, nekkni k-ḥwaǧen, nekkni ara iglun. Nniɣ-as ad tmuddeḍ cwiya, ad tettwaliḍ ddeɛwa atta tewweḍ igenni, ssiman atan geddac, uzzal, ṛṛmel, lmubiṭa. Tura nniɣ-as ad ɣ-d-tmuddeḍ cwiya, ad ndimari lebni-agi-nneɣ. A Lwennas, ad k-id-sseqsiɣ. I yidrimen, l'autoconstruction i k-d-tefka ddula, acu s-txedmeḍ? L'autoconstruction? Wala ak-d-iniɣ, la première tranche. Swiɣ-tt akken ad xemmemeɣ les idées. La deuxième tranche, ad nkumaṣi le chantier, ma irad Rebbi. Wellah yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tagi, di leɛmer-iw ur tt-sliɣ di ddunit-iw. Tɣileḍ n'importe quel ad yesɛu lefkra am tagi? Awa, intelligent, tewwiḍ-d iman-ik mliḥ, mliḥ. Mehegga-as Rebbi, a ɛemmi Lbacir. A Lwennas, tessneḍ tawwurt n lḥara anga d-ṣṣbeḥ ma ur tessineḍ ara? Tawwurt n lkuhra. Tesɛewjeḍ lehdur. Tawwurt n wexxam, teẓriḍ anga d-ṣṣbeḥ a Lwennas ma ur teẓriḍ ara? Ah, bien sûr, ssneɣ tawwurt n wexxam. Ihi ddem-itt, qleɛ-itt, err-itt ɣef uɛrur-ik, teffɣeḍ. Ah, werɛad tewwiḍ ɣer tewwura, ad k-ihdu Rebbi. Asmi ad d-taweḍ ɣer tewwura, ad d-awiɣ ṛṛaceklu, ad t-awiɣ akk, ad rnuɣ ula d ṭṭiq. A Lwennas, ad k-ihdu Rebbi! Ur d-ssalay ara argaz! Ttawil, ttawil kan, ur ttili Rebbi ara. Ddem tawwurt, truḥeḍ! Ṣafi, i teḥwiḍ. Mačči d aḥway, nniɣ-ak sellek iman-ik. Sellek iman-ik. Aql-i à bout. Ur ttqelliq ara iman-ik, awi-d ar dagi. Ala, tagi anef-as-tt. Ayen ara d-ikecmen s axxam ur yetteffeɣ ara, tagi anef-as-tt. Awah. Sellek iman-ik. Aya, madama. Lhu, lhu. Yewwi-yi-d tabwaṭ n pâtisserie s 20 000 ad yawi. Ay, igerrez. Ɛḍi-yi Kahina. Acu yeḍran? Acu akka ur tt-yeɛẓa? Yewwi-yi-d tabwaṭ n pâtisserie, yebɣa ad yawi imelyunen. Acu imelyunen? Ffeɣ-k-id lzubḥa ciṭ, aql-ik-id ixṣer uqadum-ik. Awa ffeɣ axir, axaṭer ulac ad xedmeɣ axeṣṣar deg uxxam-agi. Ɛḍi-yi Kahina, baba-s d amcum, argaz-is d amcum. Assalamu ɛlikum. Salam, salam. Amek zdaḥ Ḥmimuc Lbacir? Acu? Ah, trisiti i d-yewwḍen. Attan argaz da. Ay, buhayes. Ala tagi i d-iqqimen ad ternu i lweqt. Ayi, profiti ma k-yeffeɣ baba, ḥcicfet bac ad nxedmeɣ acicwa. Steɛgzeɣ, mačči tura, s yeɛqel. Acu tmudsi, asicwar? Ha-ten-an iyuzaḍ-iw, ha-ten-an weksum. Ffɣeɣ i d-iwet ubeḥri, tewwet-iyi-d trisiti. 450 000. Deg-s iyuzaḍ, deg-s aksum, deg-s tasa, ula d adanduz idda-d deg-s. Axeddam-a yettader. Yedderwec baba. Werda, abrid ugar. السلام عليكم. السلام عليكم. A yemma, yemma, ula ma yettẓalla walbeɛḍ, ad tḥebbsemt ara asewcewc-nni. Akka neqqim d taɛeṭṭarin, ad ɣ-d-afen d taɛeṭṭarin, nettheggar iman-nneɣ. Aǧǧ ad twaliḍ amek ara d-asen. Yella. I tura wigi akka ad d-yasen, melmi akka ad d-awḍen akka? Aql-aɣ neffeɣ, neẓẓul. Tezgiḍ tḥareḍ. S acu tt-nessawen ad tawḍen akk lexbaber? Ččar takuzint, ččar takuzint. Ala, ɛeslama-nwen, ɛeslama-nwen. Labas, ur ken-yuɣ wara? Alḥemdulillah, alḥemdulillah. Ɛeslama-nwen, ɛeslama-nwen. Merḥba yes-wen. Merḥba yes-wen, mselxir fell-awen. Mselxir fell-awen. Amek a Lmulud? Ça va cwiya? La, lḥemdullah, a Lbacir. Welleh ar as-nniɣ ad neg lefṭur, ad d-truḥem yawan lefṭur, ad nefṭer kif kif, ad truḥem d yawan-agi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ur nebɣi ara ad ken-déranger lawan n lefṭur. Acu ad déranger? D acu aɣilif? Sɛiɣ d acu yellan. Llan wussan, ncallah, ad ncallah, ad yefk Rebbi. Wah, seqsaɣ-n fell-ak ass-nni n lḥedd di ssuq. Ad iseqsi Rebbi fell-ak s lxir. Ur d-tsewwqeḍ ara yemken? Non. Wellah ma sewwqeɣ. Si tḥanut-agi kan dagi i d-qḍiɣ. Ayen, qwat lmacakil, wayen-agi dɣa. Amek yella ssuq dɣa, tura lxeḍra neɣ tṣubb neɣ? Wellah ar mazal akken yella. Daymen ɣlayet sselɛa, daymen. Qqaren ussan-agi d aḥaruq. Wellah ar aɣ-ččan d isaciyen-agi iberkanen. Ayen i d-tewwiḍ d imerfi. Nectaq ad neqḍu kan aḍellaɛ ameqqran ad t-id-nawi. Kker, kker, ruḥ ad teqqimeḍ dagi. Aya a Lmulud. Ruḥ ihi. Qerreb-d ad nemsefham nekk yid-k. Amek ihi a Lmulud? D izem-agi d mmi-k? D wagi, Allah ibarek. Allah ibarek. Iɣra cwiya, neɣ ala? Ddeqs-is kan, seqsi-t. Amek ihi a Keltum? Anɛam. Acu tenniḍ ihi? Ad qebleɣ, ameɛna ɣur-i ccuruṭ. Tesɛiḍ lḥeqq, creḍ ih. Cerḍeɣ ma yella ur yettcummu ara, ma yella ur yettkeyyif ara, ma yella ur yettess ara. Ad ikeyyef. Ma yeɣra cwiṭ. Ad icum. Ad rnu tissit bitta. A Lbacir, tessneḍ-iyi. Kečč ssneɣ-k a Lmulud. Ameɛna rrhayt-agi, neɣ tessneḍ-ten wigi? Ula d arraw-iw am nekk. Allah ibarek. Ula d nekkni nesɛa ccuruṭ ad d-nini. Yerna aqerru-nneɣ ur yeddi am deg-s, d aqerru d wawal. Yerna nekkni, yerna nesɛa ccuruṭ, tferru kan tt-id-tin. Amek, amek? Ah, tferru tt-id-tin. Ur qbileɣ ara ihi. Amek akka ara neqbel akkagi? Nekkni aql-aneɣ akken i d-nuɣ kan s axxam d ajdid. Ur ɛad i d-nuɣ ula d la bibliothèque. Ah, la bibliothèque ay awiɣ s axxam-iw, win d taqcict ay awiɣ. Aya terḍit i wumi ad d-asen inebgawen ar ɣur-neɣ, ad d-afen nesɛa cwiya n ddewzan. Akeltum. Anɛam. Akka ar sewjdeɣ-d afenǧal n lqahwa. Aql-i. Smeḥt-iyi dqiqa. Tenniḍ a Lmulud, a bezzaf i tḥemqeḍ. Ilaq ad ɣ-tefkem xersum ɛamayen neɣ 3 snin, ad nheggi iman-nneɣ. Mačči bezzaf, ɛamayen. Awa, mačči bezzaf. Nekk aql-i wwḍeɣ apla, waqila tebɣam ad yekcem lbudget-inu, neɣ acu? Ad ifk Rebbi ṣṣeḥ. Smeḥt-aneɣ. Allah yesselmek. Laṭif, laṭif. Oh! Attention! Acu lɛeb ar dadda-k Lbacir? Aya, takuzint, ad ččeɣ takuzint. C'est toucher la main. Ameɛna d tamacint ubuṭi i d-tewwim a Lmulud, mačči d bnadem wagi. A Murad, a Murad. Murad. Akeltum. A wagi d leɛqira. Nemra di laẓ ad yečč dihin. Kata nruḥ ad d tameddit. Qqimet ad teswem afenǧal n lqahwa. Ala ṣaḥit, asma ad nuɣal ncallah. Aya, nernu ciṭ ihi, nsew lqahwa. Nḥu. Nsew lqahwa. Qqim ad tenseḍ. Ad tekfuḍ aḍebsi-agi kif waṭṭan. Ax, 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 awi-t, ax. A wagi d leɛqira a Keltum wagi. A wagi nemra di laẓ ad yečč dihiya. Tura teččam terwam. Nečča, lḥemdullah. Bɣiɣ ad nemmeslay ɣef yiwet n temsalt. Ah, d lxir, kul ass. 450 000 n trisiti, waqila terriḍ-awen weḥd-i, ah, tpayyeḍ. Ad tkutizim irkel akka tellam da. Ad nkutizi? D acu lmeɛna-s? Acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s, asičwar ixebbeḍ jour et nuit ɣef uqadum-nni ucambarya iṣubben llinna. Ah, d kečč i d argaz n uxxam, kečč i d-yewwi. Kemm tilifun ad tɣileḍ d llazuq i s-txedmeḍ, ur as-tettserriḥeḍ ara. Teẓriḍ? Axxam-agi ad t-zzenzeɣ neɣ ad t-ssewweɣ. Ad ken-rreɣ s aɛecciw n taddart. Nekk di taddart i bɣiɣ ihi. Asmi akken lliɣ di taddart, sɛiɣ ifrax, sɛiɣ tiyuzaḍ, sɛiɣ timlilin s zzayed, sɛiɣ uzay. Daymen učči-nneɣ yerbeḥ yufa-d. Tura atan terriḍ-aneɣ. Seg wasmi nesɛa axxam i tɣiqeḍ fell-aɣ tiwwura. Muqel acu d lemcac. Acu ixuṣṣen lmecmac? Acu d ixuṣṣen? Atan am kečč, imecmac-agi am tfigurt-ik. Lmecmac, Allah ibarek, ata acu tettfaḥi. Lmecmac n 5000? Wagi. Ad k-hedreɣ. Aǧu kan, aǧu kan. Ad theddreḍ ɣef ucucwar, tseddaḍ-iyi-d aqadum ucumbar. Ur fhimeɣ, ḥan kan da. Ah, d ak-s-Rebbi ara ɣ-tt-id-ixḍeb yiwen. Arrac n ṛṛuda. Ukamyun ameqqran. Meɛna ur teẓriḍ ara, a double nationalité. Double nationalité? Mcan. Acu kan double nationalité-agi daɣen? Ad am-d-sfehmeɣ d acu d double nationalité. Double nationalité-agi, am tmacint-nni ubuṭi yesɛan double réservoir. Yiwen sya, yiwen sya. Ad tjebbed sya, tjebbed sya. Double nationalité, yeɛni yezmer ad iɛic i tmurt n Lezzayer, yezmer ad iɛic ɣer tmura nniḍen. Deg ma akka s-teqqareḍ mca d keččini. Ayen d ak-tawi. Amer tɣileḍ akka ad teddu. Teẓriḍ kemmini neɣ aya. Ur yecni double nationalité, ur yecni wagi ar yi-d-ittu. Kini ɣer uḍ-agi, ukamyun ameqqran ur t-ḥwaǧeɣ ara tuga. Berka-yi yiwet. Ur ttekkaɣ ara, ur ttekkaɣ ara, ur ttekkaɣ. Leqraya ɣer-i, baba yezmer tura, tettwaliḍ-iyi annect annect-ihi. Zdat wallen. Akka kan. Akka kan. Ihi ayaziḍ-agi ad d-seḥreɣ, ečč-it kan weḥd-k. Yerna mi t-ččiɣ, zemreɣ ad k-d-iniɣ amek d-yekkat ugeffur. Twalaḍ iṭij? Ad iwet ɣer lebḥer. Sec. Après, si lebḥer ad yali. Après ad iruḥ deg igenni. Après, ad d-iwet ageffur. Wellah, bravo. Anda teɣriḍ, anda? Issneɣ, issneɣ. Tagi ugeffur atan wufqeɣ-k. Ihi ubruri, d yemma-k ad t-id-ifetlen. Awa kan kkret, kul yiwen ad iruḥ anda yeṭṭes. Ay a sidi, jemɛet iqejjaren-nwen. Wa Dda Lbacir, arwaḥ, ak-id Rebbi ass-agi, arwaḥ. Xir, ncallah. Ad twaliḍ, slama-ik, ad twaliḍ lxir yellan. Nniɣ-ak, la dernière fois iɛedda-d uḍeggal-ik, yewwi 5 kilu n weksum. Iḍelli daɣen iɛawed-d, isem-is, warraw-ik, wwin 3 kilu, i tura k-wi ixellṣen? Amek ur teẓriḍ ara dinna qqaren belli d kečč i ixellṣen? Ak-qqaren Dda Lbacir ad aɣ-d-iceggeɛ. Ak-qqaren sɛiɣ. Acḥal, acḥal, acḥal? Acḥal? Arwaḥ ad k-id-fkeɣ leḥsab, arwaḥ. Awi-d adlis. Arwaḥ ad twaliḍ, arwaḥ. Amerka kullec. Ha, aql-ik telliḍ, Dda Lbacir. Ass-a 630 000. Wi ixellṣen tura daki? Allah, Allah! Ad xellṣeɣ ayen ur ččiɣ. Ax, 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 ṭṭef-itt-id, ax. Allahu akbar, Allahu akbar. A Keltum! Keltum! Ad tewjed ccerba-nni neɣ mazal? A lḥif-ik, acu n ccerba? Armi d tura i d as-rriɣ. Aw, qqim, qqim. Tura i sliɣ i ccix-id. Ihi deg mi akka ddmeḍ ad tcummeḍ? Ddmeɣ-d ad cummeɣ, ihi acu D yeɛṣer i yeddnen ihi. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. D ayen icban lekdeb. D ayen xir, ncallah. Ad tt-isellek Rebbi ɛla xir. Deg mi akka d-syiɣ ad terjrijeɣ. Wellah ar burgeɣ yiwet targit, d ayen icban lekdeb. D acu n wexxam, d acu n dduzan. D cclaɣem-iw wigi. D cclaɣem-ik ayenna ihi. Lameɛna qqleɣ d amecḥaḥ. Zeyyreɣ-ken, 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 armi kkseɣ fell-awen ula d l'oxygène-agi ad tettrespirim. Teẓriḍ ara acimi i ɣ-tzeyyreḍ? Ur ẓriɣ ara. Tzeyyreḍ-aneɣ, tzeyyreḍ-aneɣ. D tagi, d tagi. D tagi i k-yeǧǧan ad ɣ-tzeyyreḍ. Ɛya xaṭer d tagi i k-izeyyren. Kker fell-ak tura ihi ad teẓẓalleḍ. A wellah, ula d Murad aḍeggal ar d-iruḥ, ar ssufɣeɣ, iruḥ-d ad s-reḍleɣ iṣurdiyen, ma yeẓra ansi i iɛedda. Murad i ɣ-d-ittawin yerbeḥ yerẓeq, iruḥ-d ɣur-k, lukan ad iẓer ad izɛef. Ɣur-k ad as-tt-id-ɛawdeḍ. Kker, kker ad teẓẓalleḍ, Allahu akbar.